Union Home Minister Amit Shani kobomuni ulo Manipurni lahar kotor tanini ulo lama kasulaimani rosai rikha kuki bosoni mwtharok laithanai me talo habar tongfla jakmani ulo no imphal dimapur lahar kotor mwthagwi Shani kok khnawi lama kasumani rosana bagai gosi mwng nakha kuki bosong kukini kaini motha UPF te KNU a kaini mothani bwkhakti bibriti rjakmani aro rogo borok saklaikha lahar kotor kasulaimani dakti no rosa jagnai hwnui paithago a lama kasulaimani aborok rosa jakha tabuk Manipur hasteni habar kisa misa tong kjang ongnai hwnui wansugui tongkha lukurok hamya habani bising fano aro thangkha kendriya Union Home Minister phiya ba aboni ulo fano habarok slai jagyakho tabuke Shani kokbaino lama mwthagwi rosai rikha kuki bosoni lukurok bio report kokkhorang।